Taparade mada jawab nalau di pasahat di perpunguan. Nang menjawab au. Au pe. Molosongoni aha majawab muna. Ah, dang hubot apa? Boy dohamu majawab nang pedang di parade, manang dang di parade hian. Nadia dolo moroham. Songonod do? Ih, Manang na songonon. on mana tabo? Ido kan? Holong do oma tuhamu. Alan i, dibayan masih panganon na tabo tuhamu. Hamu pe sarupa ala holong rohamu tu Jehovah totu lomo rohamu palason rohana. Alani i taparadihian ma jawab ta. Songon dia. Ta buat majo majalah ta. Taparade ma jawab tada. Naparjolo ahado suku-sukunna napaduahon lului ma alusna di paragraf. Napatuluhon bayan ma catatan. Naparpudi talati ma. Ngarade bihamukan jala Sophia boy doh majawab mamake hatam sadiri. Alai moladang dipilit. Taparadehian ma dua manang tolu jawabna. Molotong dodang dipilit. Dang olebiau. Bah, unang songoni. Diboto akado ngata do moloho ngamar situtu. Jala diboto Jehovah doi. Anggur na ya te, maham mahita da.